Jotono belai belai ke hambai ani bumung biman jamatia silga tini ang kaisa belai ke nekirima sengsa ani oro phayo news hok payi ang video snani bai dongka. Actually ang direct selling industry o samung tang tongo ang kono politics by involve sikerui. Boni loge ang direct selling industry mani por alada company rok ano grow up ung man nuke kabang mana ano tolala magroni ano harassment khayani sudu tabo kaise puila bo haine ani bumungui kabang mana ko video editing photo editing ke mobile number hack rok khayui ani bumungui opoprotar khaijak bonotui ang thana rok sasi FIR rok khai rojak oko cyber crime haifar na boni kono solution to malia ang ke tak bo haine tini phayo ang haine khna phiu je 4-5 ta ner call sopaika Maharaja Pradut notui angsi ani chehara rok ke khlai ani photo rok ke khlai ko Maharaja Pradut ni yathengo ke photo ke yatheng rok bera phutma bu ang hake khnaka ke abo angya abo ani mungui sikang puila phana ano apoprachar khaina bangui abo haike khaijak tongo ke ang video rok no kahake photo rok de video rok de angna sinai je kang phone khaise ke tak loge siang kono sai tongka ang naya ne ke abo angya lukurok baya rok please nirok believe khaijak di abo angya abo ani mungui jara opoprachar khainai bor rok si jodi si amata haike kono borok no jodi si ungkha please ana help khaibai jodi ang sakang sing no borok no naituk tongo abo sabrok ani mungya ke opoprachar khai tong nai to jotono belai belai ke hambai jotono ang request khana suba bai jadi u borok no identify khai rona ni please hambai